Yachiza ikwati kuti chachiza. Chachiza rapa kuchiza. Ngibona tubiza. Ah. Salibonani. Ye kunjani? Ngiyaphila ye. Siyaphila. Hayi. Hayi, Tiripo. Ngusibhonyonyo beyazi ngiyalahleka la. Uyalahleka. Ye, bengicela ukubuza ukuthi mangilapha ngisiye edamu lekami ngihamba njani. All right, okay. Hayi mana mkhosi. Wena ungwangaphi? Esintwini mfana umuntu uyazazisa ukuthi mina uthe ngusibhonyonyo. Ngusibhonyonyo ye. All right. Wasowa kule ndawo. Phela lapha mfana kulamasele embuzi kulanto yonke. Ngaze chingwarayirai munhu masera kuti chiko munhu achida kuenda. Mana phela ungavoqi izinto mina singenza isintu. Isintu isona lesi. Ubongurayira umuntu maybe umuntu uyatshontsha. Asimazi anti izwe la ngusibhonyonyo. Ye. Sibhonyonyo. Ye usibhonyonyo. Anti abakhophe yabo ungakwazi umuntu wangani. Ungabothi nxa ngikhuluma sinto esidoda ungene emlonyeni. Right jakhona ungwanga. Hayi khona apha eduze. Esebhabhini ekhumalo ngale. So ufuna ukuye edamu lekami. Edamu lekami. Ye. Uyahamba straight nje mfana ulapha. Ungahamba straight ngendlela lencane kodwa ukhangele kulamagodigodi. Kana kuti ndoshandisa tsara muzukuru wangu. Hayi mana wena. Sengivele sengitshaya isikhathi lami ngiyabonga ukulayela ngiza nathi drink. Hayi ita basa. Hayi wagona. Kana watadza kufambisa unongoenda nekutara uku handiti ka unofamba zvakanaka muserengende. Ah! Ende munhu ane rudo. Iwe, ona mari, ona mota yachona kuti yakanaka sei. Ende vamwe vane rudo wena. Rudo kuzara bhafu kuti facha. Mota yacho. Akula rudo lisela leli. Kuza mina umfana onyamazi lisela maniphila ngokusela. Baba kuti chi mwana akanaka mukomana nehana yake akanaka ona mari yaatipa iyi. Nai. Ah, chikuba yagamuchidzwa inini mari iyi. Kona vamwe varume vane zimota. Isu tiri kufamba tichitsva nezuva izvo so. Asambe mwana. Haiwawo. Isela leli kanaka. Akanaka. Isela. Tenda Mwari nditozvibvunza kuti inini Mwari sei akandigamuchidza murume mutema asina mari achindisiya ndisingatorwi nevanhu vakanaka vane zimota. Hamba wetwa khona ri kwakanaka. Uchandiwana kumba. Majerasi. Murume mutema usicho mina.